May price rollbacks sa Nescafe Twin Packs. Bili na sa Suking Supermarket. Promo is from October 1 to December 31, 2020 only. Per DOH FDA CFRR permit number 0982 series of 2020. Ang probinsyano party list, boses ng probinsya ko. Sabay-sabay tayo sa pagdiwang ng Pasko. Pinagdapapan ng ilang bagyo, tuloy ang Pasko. Maligayang Pasko! Ang probinsyano party list. Safe ba magpa-opera ngayong may COVID? Sobrang inisip ko talaga yan. Si Purificacion Gonzalez, isang 62-year-old patient na nag-gallbladder surgery. Pero grabe talaga yung sakit ng tiyan ko. Kaya sabi ni Doc, magpa-examine na sa ospital. Doon nakita na kailangan na tanggalin yung gallbladder ko. Sa ospital, istrikto sila. Hiwalay ang COVID at non-COVID areas. May regular disinfection at social distancing. Sina Doc at mga nurses nga, naka-full safety gear lagi. Kahit sa operasyon, hanggang follow-up check-up ko. Salamat sa alaga ni na Doc. Hindi ako kinabahan dahil alam ko na safe ako. Don't delay your health. Visit your doctor at the hospital today. A reminder from your healthcare partners. Alagang doktor, alagang ospital. Unilab, alagang doktor, alagang ospital. Visit your doctor at the hospital as needed. Radyo Balagon ka ito. DCGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kilohertz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Alas 9:08 oras Pilipinas. Halik sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Marhay na agaw ya po ang detalyes kan alas 9 bareta sa lado nasyonal. Formal nang nagsumpa bilang bagong presidente kan PDP Laban si Senador Manny Pacquiao. Sinabi ni PDP Laban Executive Director Ronald Monsayak, napili naman si Speaker Lord Alan Velasco bilang Executive Vice President kan partido. Si Pacquiao, sigun sa iya, naging acting national president na bago pa formal na napili sa ruling party na kinabibilangan ni Presidente Rodrigo Duterte. Sinabi pa man ni Monsayak na ipinasa na ni Senador Aquilino Pimentel III ang pamamayo sa kapwa kaini senador para sa preparasyon kang partido sa 2022 na nasyonal asin lokal na eleksyon. Siniguro man kaini na maigot na makikipagkoordinar ang bagong leader kan partido sa indang chairman na si Presidente Duterte. Alas 9 bareta sa lado nasyonal, pinagsurat tarabang-tabang sa newsroom News Director Edwin Peralta, News Manager Mardela, si kumpadreng Nald Baldo ang sa technical control sa IT si Mark Siand Madrid. Ako po si Pio Fernandez. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Brought to you by Alagang Doktor, Alagang Ospital. Visit your doctor at the hospital as needed. Coke, pil mo panalo promo sa Coke Studio. Watch the virtual concert and grand announcement on December 5. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Joy, iwas germs, iwas sakit. Nescafe Classic. Babangon ka sa Nescafe Classic. 3 pesos lang SRP sa Sari-Sari Store. Maggi Magic Sarap, may new triple pack na. Safeguard. Safeguard. Make every wash ay hashtag SafeWash with Safeguard. May cake ka sa Actimed Generics. Di kalidad na gamot na up to 85% more affordable than branded medicine. Ang Actimed Generics ay available sa Generica Drugstore branches nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Maggi Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Mega One.
Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Marhay na aldaw sa Indogabo sa muya pong padabang mga paradangog sa bilog na siyudad kan Legazpi. Huwebes ngunyan St. Jude. Tamang tama tabi so gabos na may mga kahagadan. Asin dapat na magpasalamat kita kay St. Jude sa padagos man na pag-intersesyon sa satuyang oral daw na pagbuhay-buhay. Anuman tabian kasiributan, dapat mahal na Diyos, perming ipigpaenot ta sa gabos. Happy birthday po sa mga nagbe-birthday ngunyan. Salamat kay News Manager Mardela Salvado so pamahaw ko padingnald. Masiramon so istapegi. Nakatulong irus ako na so tamang-tama sana. Ang basog ka ini kumpadring nald mga sagkod alao na naning hapon. Salvado na naman kita. Thank you so much News Manager Mardela. Sa gabos pong mga nagbe-birthday, God bless. Sagkod na naman kitang alas 10:30. Tingog kan banwaan. Sige daw tabi. Mag-inventaryo man kita kan paradangog. Igwaman baga tabi. Kadakul baga kasubago. Kadakul sana da ito nagbawas. Day nagharali sa tingog kan banwaan. Damayan manindo tabi ang tingog kan banwaan. Legazpi Albay Daraga, good morning. Diyan kay Sir Ato Lim sa Tapga sa Petron Gasol, wakawak diyan ang DCGB sa Daraga. Good morning Sir Ato Lim. Diyan sa mga staff kay Madam Rain, kay Madam Franz. So mga paraal sa diyan kan Petron Gasol. Good morning, Sir Ato Lim. Kay Manong Nonong na Cordova, o yan dyan sa Velamor Subdivision. Good morning, Manong Nonong. Si Engineer Dan Azupardo, marhay na agaman tabi, Engineer Dan Azupardo. Si Pading June na Pitero, dyan sa Lapu-Lapu, marhay na aldaw Pading June. Buda si Yi na alaw rin, maray na agaman dyan sa Kabangan. Sa Albay District. Si kumpadreng Maeng na Santillan, maray na agatabi isay mo kagawad, City Councilor Pading Maeng Santillan. Good morning. Sa luwas kompleto man ang Mega Force Patrol, Jomar, Jimmy, Al. Sa kuyang mga kumpadres, 1st District, 2nd District, Albay, Legazpi, Daraga Area, Sagcod 3rd District. Katuwang dyan si Ans Galero, si Renz Luna, si Luwens Nabarcena. Sa Manibela, si Henry Boy Mata. Technical Control, Padingnal Baldo. And siyempre, sa Newsroom Production Research, yaon dyan, News Manager Mardela. Buda si News Director Edwin Peralta. Si News Manager Mardela, sadit sana, pero tian. Sa IT, si Mark Sian Madrid. Sabit, pero malanit.
Ako po ang sa indong servidor sa radyo, sa indong pong Public Information Officer ng Bayan, PIO ng Bayan, Pio Fernandez. Good morning sa gabos na mga nag-aantabay dyan tabi sa DCGB News Online sa inman na partikan Pilipinas. Asin kinaban ha, netwide, worldwide, online, on air, naka-broadcast po ang DCGB. Kaya pakishare na lang tabi ang samuyang broadcast dyan sa Facebook. Yan po ang official Facebook page mi, ang DCGB News Online. And pati naman po dyan sa YouTube, DCGB Legazpi City. Hanapon lang tabi nindo ha. And pwede man sa sakuya, dyan sa chat box, pwede ka mo dyan magpaabot man. Ninkisera paramdam lamang pagpartisipar sa programa sin iba pa sa chat box kang DCGB News Online. Siyempre sa sakuya man na account sa Facebook, hanapon lang nindo Pio Fernandez o sa Messenger, pwede man. Or sa sakuyang telepono numero sa gabos na mga Globe subscribers 0926-0156-020. That's 0926-0156-020. And then sa Smart 0961-759-0888. That's 0961-759-0888. Merry Christmas! Si Ram, ituloy natin ang Christmas. Merry Christmas po sa Indo Gabo. Yan, Christmas na Christmas. Ituloy natin yan, maski puro paano. Nasa linya si Renz Luna, alas 9:20 nin pagkaaga. Renz, good morning. Please go ahead. Yes, aga tabi terpio sinda maray na agas ng mga parantabay sa mga dugan niya tong mga bareta diretso ang delegibong road clearing operations kan mga otoridad tigdi sa Banwaan nga Nindaraga. Ini ang natarangkan din sa GBNews nga napagkaaga na kung saan luminipat na ang tropa kan kapulisan kay riba naman ng Daraga MDRMO maging man ng BFP Daraga sin Daraga ERS digdi sa may parteng Ilawod Daraga Albay ali dyan sa sentro kan Daraga. Segundo digdi kay Police Lieutenant Colonel Ronnie Fabia ang hepe kan Daraga PLTC ang sinabi na pinapauto din ng zero tolerance ngunyan pang seryoso ang sa inda grupo sa pagpapautob kan road clearing operations tanganing maiwasan na asin mabawasan ang trapiko digdi sa sentro. Sa ngunya nagagad mang sindaning asistensya sa mga barangay na kung saan nagkakapiranganing o may nagkakapira ng pagkakataon na nangyayari na pagkatapos ng road clearing operations nagbabaralik ang mga bihikulong pinarali na na irat na pagkakataon. Asin ngunya pinagahagad naman niya ang asistensya kan mga barangay na nakasakop digdi sa mga tinampo na sa indang pinag-clearing na bantayan na asin dahin na o iwasan na magbalik ang ibang mga bihikulo. Kaya ngunya na importante ang papel kana mga barangay na maghiro-hiro naman kanganing mamantinir na malinig ang mga tinampo sa saindang mga kanya-kanyang area. Kasabay dyan, Renz, kasabay so pagmantinir kan no parking talaga dyan sa likod bagakan sa udan. Roger Tabi Serpio. O so ang natutumbok munisipyo. Roger Tabi Serpio. Sige. Sa inot nga ning kayong mga nainot na mga simana, naglag nga ni dyan ki pansamantalang pwesto so market ng mga kulkudan ninyo dyan mismo sa tinampo. Dahil lang kanda pagtukaw kay ninibagong hepe kanda Daraga PNP na si Police Chief Lieutenant Colonel Ronnie Fabia, pinahali tabi ni Sir Pio, dahil lang parte naman yan inigang clearing operations kaya ngunyan, binalik so no parking dyan sa may likod kan sa udan hanggang digdi na mismo sa may munisipyo. Roger, sige. Yan, Sir Pio, ang magdagdag na impormasyon di Renz Luna, DCGB News. Salamat tabi Ren sa dagdag na informasyon ma'am. Idurot-sota na mo na pading
Si Luwens, pagkatapos di Luwens, ilaog mo na so ano ito, 35, 45, 55, ano? Tanganing makabuelo-belo man kita sa programa, tabuda makatama na sa oras ang sa tuyang mga commercials. Taod-taod, di ko kita ni napag-oristoryahan. Pagkatapos kan report ni Luwens, day tabi maghali, tahalawig na naman ang komersyal, mabukod po ang tingog kan banwaan, kan day mga nakalaog patabi. Kaya day po ka maghali ha. Si Luwens muna nasa linya. Luwens, go, go, go. Good morning. Salamat tabi sa iyo, maray na aga, asin na maray na aga sa gabos sa mga paraan tabay, sa mga dagdag pang bareta, pinadaanan giraray ni Albay Provincial Director Lea Pagaw, kan Department of Trade and Industry o DTI Albay, ang mga manlain-lain na mga paratyenda na obserbaran ng GAT ang price freeze policy na ipinag-i-implementar sa probinsya talakan pagdeklarar kan state of calamity. Ini ang ipinag-usitan ni Provincial Director Pagaw sa DCGP News na magtudurar ini ni 60 dias asin na matapos ini sa maabot pang iniro kan paabot na taon 2021. Magpe-prevail sa dating presyo ang mga basic commodities, arog kan mga canned goods, arisin marine products, arog kan sardinas, asin ibaba, mineral o potable water, gatas, instant noodles, kape, asin sabon, na panlaba, asin mga kandila, asin dadakupon, ang sisay man na dahi mag-obserbar kay ni. Susog kay Pagaw, suro si Manan hinday ning pigmo-monitor, asin sa saindang pag-check kan mga tindahan, maray na sa nanganit na nagkukumplay naman ang mga ini. Base sa prevailing price, ang sardinas nagre-range ng 15 sa kod 17 pesos ang presyo, ang panlaba 20 pesos sa kod 21 pesos, asin ang noodles nasa sa kod 7 pesos. Sa iya pang ipinagunabitan na dapat ang mga wet market, igwaman dapat din mga price tags, nga ni na maaraman kan mga konsumidor ang presyo, asin day ini makapatong sa oras nin price freeze. Kasi sa Acta Republica 7581 o Price Act ang magbayolar kay ni, makukulong ni not less than 1 year asin da imasobra sa 10 taon o mamulta nin 5,000 pesos o da imasobra sa 1 milyon pesos base sa discretion kan korte kung magbalgar sa mga siring kay ning bagay. Pero dai pa man sindan ni nadadakop asin nasa angatanin kaso so far, over? Wara pa man tabi Serpio so far ta sa pagmonitor ninda sa manlain-lain na mga tindahan dikti sa Albay tabi Serpio nagko-comply man daw tabi ni, over. Yan ang bottom line kaan, kaya ang indikasyon ta daing nakakasuhan, daing nadakop ta nagsusunod ta igoning price freeze, igoning price ceiling. Roger. Bakong suggested retail price. Correct. Sige, tama. Roger. So yan tabi Serpio, mga dagdag na istorya, hali digdi sa Ditaya Albay sa Legazpi Port District Area. Ako po si Luwens Burse Barcena. Salamat tabi Luen sa mga dagdag na istorya hali dyan sa luwa. Pwede nang ilaog kumpadreng Nald, i-acknowledge sana sa time check, ano, ilaog tana o ano ba, tanganing kwan. Sige, day tabi maghali mga tugang ta, medyo huro halawig ang hanap buhay, 35, 45, 55. So mga day nakalaog kasubago, digdi kaya ang tundag ka ang tabi mga tugang, kaya na pipiot kita digding marhay sa programa, ano. Day maghali, please, ano, sabuto na lang muna ang sitwasyon. And pading na, pag 9:30, eksakto mo ha, tasukwan, so sa tuyang dapat na acknowledge. Sige, taod-taod po, ni Bapa. Sa bawat umaga, babangon ng merong pangarap. Hahabulin ko ng buong tapang may pag-asa. Nescafe Classic, kasangga maaasahan. Kaya gising ang isip, katawan at aking diwa. Yung purot natural, kapeng-kape ang lasa. Yung gising ka sa unang ihip ng aroma. Kaya pagdating sa kape, ito ang akin. Dito ka na sa Nescafe Classic. Babangon tayo, Nescafe Classic. Susulang tayo, dito ka na sa kape ko. Babangon tayo, purot natural to. Susulang tayo, gising ang isip, katawan at diwa mo. Babangon tayo, Nescafe Classic. Susulang tayo, dito ka na sa kape ko. Dito ka na sa Nescafe Classic. 100% puro at natural. Kaya gising ang isip, katawan at diwa. Inuman na kasama ang tropa. Huwag kalimutan ang kapitan ng inuman. Gin Kapitan. Sarap ng init at hagod na kayang-kayang kapitan. Para sa tropang walang iwanan. Kapit-kapit lang. Gin Kapitan. Kayang-kaya mo yan.
Sarap ng init at hagod pag walang iwanan. Kayang-kaya sa Gin Kapitan. Drink responsibly. Gin Kapitan, kayang-kaya mo yan. Fresh ka tuna. Mabigat, Magaan, mabigat sa laman. magaan sa bulsa. Mabigat, Ang fresh ka tuna. 175 grams na tuna, sarsa at gulay. Mas mabigat kesa iba. Magaan, Ang fresh ka tuna, 21.25 lang ang SRP. Mas mura kaysa ibang tuna. mabigat, magaan. Fresh ka tuna. Bigatin sa sarap, bigatin sa sulit. Fresca tuna. Fresca Tuna. Fresca Tuna. Bigatin sa sarap. Bigatin sa sulit. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Bagong kasal? Nakaka-pressure magluto? Buti na lang, meron ng bagong Supreme na diskarte sa kusina. Introducing Maggie's first ever all-in-one cooking sauce. New Maggie Supreme Sarap. May pinagsamang sarap ng soy, oyster, onion, garlic at karne. New Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Mapa-adobo, ginisa o pansit, ginagawang Supreme ang sarap, kaya Supreme ang saya. Ano pang hinihintay nyo? Subukan na ang new Maggi Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Magbabayad ng contribution bilang self-employed, voluntary o OFW member ng SSS, kumuha ng payment reference number sa inyong My.SSS account. Pwede rin sa SSS mobile app, mag-text sa 2600 o tumawag sa 1455. Bisitahin ang SSS website at social media accounts. Magbabayad ng contribution bilang self-employed, voluntary o OFW member ng SSS, kumuha ng payment reference number sa inyong My.SSS account. Pwede rin sa SSS mobile app, mag-text sa 2600 o tumawag sa 1455. Bisitahin ang SSS website at social media account. Irpig mamaot pa, no ta ka maaabot ngunyan. Sarado ang eskwelahan, nakakandado ang mga court, alagad ara mo, padagos akong nagpa-practice. Maski dribble-dribble sana sa harong. Mapursige ako araw daw para sa imo. Padagos ang pagmaot maging kampyon sa mas pinatibay na Bakbong Milo Champion Formula. Mas dusok sa Champion Energy Nutrients. Mas pinasiraw, asin mo niyan, mas dakulan gatas kumpara sa dating timpla. Growing up with Milo. Milo everyday. Bakbong Milo, same price pa rin based on suggested retail price. Digdi ka na sa probado kan mga kampyon. Milo, new champion formula. Namipidan sa albay, inadaba. Kanbanwaan sa mong congressman, Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring makipag-ugnayan kay Doc Joey Bitito sa cellphone number 0998-975-8121 o 0917-853-8933. Ang opisina ng Miracle Health Corporation, Amazing Trio, Yes We Love the Philippines, ay matatagpuan sa Barangay 18, Cabangan West, Rizal Street, Legazpi City, sa harap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at MHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Ano dapat makaskas? Ang pag-ani, dapat makaskas. Rikasan bago ang makusog na uran. Pag makulog ang hawak, dai magpadaog. Mahaplas-haplas pa ba ako? Sa mga
mandirigmang gayon nindo, magpinakamakaskas na Alaksan. Alaksan FR. Igwang fast relief formula, diretsong aksyon sa kulog, sa loob kang 15 minutos. Pag makaskas, deliver tulos, kita tulos, ulit tulos. Gana sa kaskas, gana sa laban. Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaksan FR. Radyo Balagon ka ito. DCGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Christmas time sa DCGB asin sa bilog na nasyong Pilipinas alas 9:32 nin pagkaaga. An oras hatod sa Indokang Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Maggie Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggie Magic Sarap. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. DSWD5. DSWD5. Serbisyo may kalinga at pagmamahal. May cake ka sa Actimed Generics. Di kalidad na gamot na up to 85% more affordable than branded medicine. Ang Actimed Generics ay available sa Generica Drugstore branches nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Ang Fresca Tuna, 21.25 lang SRP. Mas mura kaysa ibang tuna. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Surf Powder. New Surf Powder with Active Clean. Mas pinagaling magpaputi, magtanggal kulob, at mas pinabango pa. Singgaling ng mamahaling panlaba pero di mamahalin. Now with 50% more pa mega laki, mega galing, mega wais. 5 pesos and 50 centavos SRP pa rin. Joy! Iwas germs, iwas sakit. Yes! It's Christmas time! Tingogan Banwaan. Pio Fernandez. Merry Christmas! Thank you so much, kumpadreng, na buwalta na kita sa programa Tingogan Banwaan. Kasubago, may instruction na si Chi na Antivula. And ngunyan pong aldaw, sandali, standby ko na si kumpadreng Al, Sige, diretso muna kita kan mga istorya dyan sa luwas. Aramon ta ang mga pangyari sa palibot. Kumpadreng Al, good morning please. Go ahead na. Yes, good morning, Pading Pio. Dahil na talaga maintindihan ko niyan. Kung nata ta mahalunon ang presyo kan sira, apisar na dakol man ko niyan ang supply dahil maray ang panahon. Asin dakol ko niyan ang nakakapaglawod naman. Dahil maringani ang kamugtakan kan kadagatan, alagad ang maintindihan kung nga tata ang presyo, iyo man giaray, kumpara kan mga enot na aldaw, bako maray so panahon. Ang presyo ngayon, Bading Pio, sa saudan, kadalagan sa sobra 200, ining mga maray na klase rin sira, din haros ang buro-barato na sana, iyo ang tilapia na nakukuha sa mga tabang na tubig o na kaya iyan ang pigangalasan ng unyan kan mga konsumidores o napapano na ini ano na pwedeng maginibo lalo na kan mga ahensya de gobyerno ang Department of Agriculture considering na sitwasyon na Bading Pio na bako sa mga presyo kan gulayon kundi ang presyo kan sirang unyan magdulom kimagbulanon magmaray magmarawat man ang panahon haros dahil nagbababa sagkod sa presente. Yan pa informasyon alit sa luwas alarmaryo DCGB. Yan pa mga dagdag na observation report dyan sa palibot. Babeltadahan ta iyan. Ade, ngunyan tabi na nag-instruksyon na si Chi. I was informed na may go signal na si EVP Glenn buda si VP Henry
na punan taman ngunya na mag-roll out kan tabang man para sa mga kababayan niya to sa Catanduanes. Baluon taman tabi na magtuktok giraray sa indong mga puso ta duman sa Catanduanes siring bagakan pinagtataram niya to kaitong mga nakaaging aldaw an kamugtakan duman padingnal day pa lamang sa kalingkingan ining mga nahihiling tang danyos sa propriedad asin pagbuhay digdi sa tuya. Duman sa Catanduanes, bilog na probinsya an dapa ang pagkabuhay. Abaka, kanyugan, gabos na agricultural products dai pa nakakabangon ning todo-todo. Harong, tubig, kuryente, pagkaon, basic needs, daita. So description baga nga ni, o tronta na naman, so description ni Senador Mig Subiri, garo nga ya hinulugan ning atomic bomb padi. True indeed, tanahiling mi iyan tabi kan magpasiring kami duman sa Catanduanes na kasabay kita duman sa grupo, ipinagpasabay kita ni VP Henry duman sa grupo na Congressman Pido Garbin Jr. gamit sa helicopter ni Congressman Zaldico. Sa 10 harong padignal, ansyam diyan distrusado, either partial or total. Makusog na harong, konkreto o bako, tindahan, klinik, gabos, tabi. Ngunya nagbabangon diit-diit pero they still need help patabi. Ngunyan, sabi ni Chi, okay na nga ya, pwede nang mag-roll out, ipadagos ngayon sa paghagad maning tabang. Kaya lang sa totoo lang padingnal, ang sa tuya digding predicament is baka inabot na padingnal kan donors fatigue. Taduman na mga binuhos kan sa tuyang mga paraan tabay, so bulk kan tabang, so enot man na pinagpangapunan baga kan DCGB sa paagi ni VP Henry duman sa programa niya 5 a.m. to 9 a.m. Gulpi so tabang na duman pa di duman na biyo. In fact, naka-raise ning sobra sa 100,000 pesos. That's cash and yung mga nakolekta, yung mga pledges na nagkatiripon-tipon, 100,000 pesos po yan. Plus yung mga goodies, pagkaon, mga health kits, sabon, shampoo, toothpaste, iba pa, bagas, gabos-gabos tabi. Dumana, kayaan sa tuyang predicament digdiis, sain kita duman. That's one factor. Sain pa kita mahugot. Kaya mahagad kami sa indong permiso. Ano po, idiretso ta, kamang mga paraan tabay, kaya ta pa. Ikadua halipot ining tingog ta, kaya duro-diretso ini sa iba pang mga programa. Sana dire-diretso na kuntugot tabi kamo. Taan target, duman is mga more or less mga 150 to 200 households sa natabi. Iyan, day kita ning target date mo na kuno arin kita maduman. Natatakot ako kainitibaad kon ang pag-respond. Baad makasupog ang sa tuyang po nanday kita makaguno. Tabako ini basta-basta, Catanduanes po ang dudumanan. They need much more help. Kaya siguro kita digdi, biniyayaan maning araw kaning kamugtaka na day kita nagulpi because iyo gayud sumisyon. Kaya lang, iyo gayud ang rason na taday kita nagulpi man kan bagyo. Kaya lang, baka uminabot na nga itong pigapon niya tong donors fatigue. Sabi nga ni sa kasabihan baga, saang kamay tayo huhugot pa ng pangtulong. Guta ni ipighiling ko baga sukwan. So listahan digdikan mga nagtabang tabuelong belo do makibi penre. Talagang gabos duman maakomodar from 5 a.m. to 9 a.m. Talagang makakabelo po kamo duman na makapag paabot kan sa indong gabos na tabang sa duman sa programa. Dakulo ninyo. 111,000.
Plus yung mga donors pa. So, iyon ang sa totoo lang ang sa kuyang pinaghahaditan. Fundraising lang mo natabi. Buda kung ikaw mga godista, siguro so basic needs sana ang pwede tang makwanduman. Siyempre, ang bagas dain na yan mahahali, iganing kape gayud, asukar, gatas, Buda hygiene kits, ang pwede ta, kung tabi ka mo tugot, na, kung kaya pa, day kita ma-insistir ta, nasasabutan ta pigapod na donors fatigue. Tabi? Yan. Tahalos gabos na yaon na, nabuhos na sa primerong entusiasmo, duman sa first drive, and magayunon sa resulta tabi, sa first drive na ito kantabang, gulpi po, so nagtarabang, magayunon sa resulta. Salamat nin marhay, duman sa nag-adong sa pangapudan ni VP Henry, talagang kuminawat ning todo po, so mga paradangog niya to sa pagtabang. Tabuelong belo duman, tabi. Salamat din maray, nahiatod na tabi so tabang, duman sa Tiwi and sa Santo Domingo. Tapos so listener man niya to duman sa Canada, tabi sir kung nagdadangog kapalan, taga-tabako ini, listener sa Canada, viewer niya to, nagpadaraman ng 3,000 pesos, na idara ko naman yan sa opisina tabi sir, thank you so much. Dahil naman nagpamidbid kan sa ayang pangaran, maski nga ni isa ko, dahil na nagpamidbid, basta nga taga-tabako ako, Papa Pio, viewer, listener nindo ako sa DCGB News Online, idagdag mo ngayon duman kay VP Henry, so piga drive nga ni VP Henry, kan opisina nindo, kan istasyon, 3,000 pesos man ngayon. Sige, da pagkaaga pa dayaon sa account ko sa BPI, dinara ko man din sa opisina. Salamat pong maray, tabi. So, this would be our challenge, tabi. Kukuha kan sa inyong pulso kung igo ta or what, tabi. Taan target, duman sana sa Virac, suara ni so access ta, siyempre madara ka aning truck duman, kun makatipon kita. Buda personalize na ma-turnover man duman sa opisina kan gobernador, buda siyempre makortesiya man sa alkalde kan Virac, tabi. Nag-initial na kita dumanin contact kung sa so barangay pang medyo dapat na tawan ng atensyon pa, mga 200 households maximum, sumaabot kun maabot yan tabi. So fundraising ang sistema mo na tabi, ang sabi nara Chi na Antibula, buda nara EVP Glenn. If ever tabi, hinda ko sana, pigihiling ko ning 111,000, sus Maria Josep, dahil tanang kaya gayod tabi, kaya buda considering so circumstansya na nahato na niya to ning tabang, bako basta-basta, so dapat bako man na basta-basta man, ang dadarahon ta duman. Kaya ayan lang inangan ito. Sige, pwede ka mo mag-text sa sako, ang sistema, so text nindo, tabi, ma-fund drive kita, isusumiter ko man yan sa opisinta, may in-charge man. Sabi ni Chi, igo ng in-charge kaya dyan, ipapasa ko sa inda ang cellphone number nindo, kompletong pangaran, buda, sulugar na kukolektahan in kaso tabi, magmuya ka mo pa na idiretso ta ini. Bako ining basta-basta po, pigihiling ko ining listahan, gari ubus-ubus na sabi nga ni, saang kamay pa tayo ng puong may kapal hihingi nito. Para maihatod ta duman. I-text lang nindo sa ko, ipapasa ko diyan sa admin, kompletong pangaran, pledge nindo kung gurano, kung sain na lugar, may landmark, ipapalista kayo. Then makolekta, makolekta kayo tabi yung diyan sa opisina, yung arrangement. And kung makatipon-tipon, dispes na gayud man, madesisyon man sa EVP, sa VP Henry, kung anong pasistema na kayan tabi. So, iyan po tabi ha. If tabi, kamo, kaya pa. Tabi, sige daw. Ang sa kuyang number, sa Globe, 0961 759 ay sa smart sa smart, ang smart ko 0961 759 0888. That's 0961 759 0888. Yan, sa smart 0961
0926-759-0888. And then sa Globe, 0926-0156-020. That's 0926-0156-020. Balon taman tabi. Primero, kung gusto nindo, pero kung di kita makatipon-tapon ng dakol, I don't know, i-contact kay EBP, buda kay EBP, kung ano pa sistema, kung di kita makapanin sufficienteng amount, siguro we call it call off. Kung di kita makakuaning durdako lang kantidad, ano po. Takaipuhan, kuan managad. Medyo horarayo ito. The last time na nagtabang kita duman was several years ago. 2 truck sudara ka ito, saro yata ito. Nobyembre 21 ito na tiyempong kumpleanyo ko. Several years ago, decades ng pigbibilang. So ngunyan balon ta, depende po sa Indo po. Kung may matipon and kung di kita makakuan, sabi na nga ni, maka-lump up nin sabi itong sufficient na pwede tang pangtabang duman, siguro baka ma-divert sa kung saan. Ang ikadua tang pigukonsiderar, ang panahon pa ding tabaragyuhan bagangon yan, iyan ang pigukonsiderar ta tabi. So, well, anyway, kamo po tabi, kung kaya pa, tayaon na po, ang pigapon niya tong donor's fatigue, and ikadua, so volume man kan sa tuwi aman na parahinan man sa tingog kan banwaan, digdi man kita nagpuon kang pag-roll out ka iyan, and sa mga masunod na programa, saro pa na factor po tabi. Sige, bueno, anong abiso mo, kumpadre Nald? Kung may standby, mahanap buhay mo na kita, papalaog mong tasinda. Hanap buhay nga na Pading Nald. Sige, ibalik ko kay Pading Nald ang ere. Calling the attention of all shoppers. Ang Nescafe Creamy White, Nescafe Creamy Latte, at Nescafe Brown Twin Packs may prize rollback. Twin pack na, rollback pa. San ka pa? Please proceed to the nearest Nescafe aisle. Also, tirhan niyo po ako ng Nescafe Twin Pack. Thank you. May price rollbacks sa Nescafe Twin Packs. Bili na sa Suking Supermarket. Promo is from October 1 to December 31, 2020 only. Per DOH FDA CFRR permit number 0982 series of 2020. Plemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap, lasang orange, yummy, banana. Plemex Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex. Defex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Yasha, maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano, Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Mama na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ini po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataonin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol
tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos ning mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang consumer at negosyo. Mataon pagnigbib sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang consumer at negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programa Aramon Yato. Usapang consumer at negosyo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang consumer at negosyo. Abangan. Si Alden Richards po, hindi pa tapos ang laban natin sa kontrabidang COVID-19. Kailangan natin ng mga bida para matalo ito. Ikaw, you can be the solution! B. Bawal walang mask. I. Isanitize sa mga kamay, iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng 1 metro. A. Alamin ang totoong impormasyon tungkol sa COVID-19. Protektahan natin ang sarili at mga mahal sa buhay. Paalala mula sa DOH, PCOO, IITF, NTF at USAID. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Kayo po ba ay may problema sa mata tulad ng katarata, glaucoma, pterygium, pugita, panglalabo ng mata, pagluluha, pangangati at pagkabulag? Good news mga kaibigan! May solusyon tayo dyan. Magpunta na sa pinakamalapit na Nini Swollen Center para sa libreng eye spa, Healthron Therapy, health analysis at mga vitamins na pwedeng makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system at panglaban sa lahat ng sakit. Linda Nasaya, taga-Kamalikal Bay. Napunta po ako rito dahil madilim ng aking mata. Bakit po? Dahil na-laser po. 6 na buwan na po ako nagpapa-ice. Ang masasabi ko na lang, dati ho ang mga kulay na mga damit, di ko na nakikita. Kasi madilim na. Ngayon na nakikita ko na. Sa mga taga-Naga, magpunta po sa Barlini Street, Santa Cruz, Naga City. Sa mga taga-Sorsogon, matatagpuan ng NWC sa Peralta Street, Barangay Polvorista, Sorsogon City. At sa mga taga-Tabaco, number 56, Zone 1, Siga Avenue, Imperial Residence, Tabaco City. Sa mga taga-Rinconada area, matatagpuan ang NWC sa Mons P, Lanusa Street, San Francisco, Iriga City. At sa mga taga-Albay, nandyan po kami sa Barangay 24, Rizal Street, Legazpi City. Uy, Madi! Gusto mo na maaraman ang mga programa asin serbisyo kan DSWD? Iyo, Madi. Paano man palan? Maduman pa ako sa opisina ninda? Dahil nakaipuhan na magduman sa indang opisina. Magdangog ka na sana sa DZGB kada alas 10 nin aga sa programang DSWD 5. Kompleto sa impormasyon, mapadapit sa mga akomplishmento asin serbisyo na ipinag-opresir kan DSWD sa publiko. May tsansa ka pa na makapagpartisipar sa paagi ng paghapot sa mga bisita, asin pwedeng manggana ng premyo. Talaga, Madi? Abangan ko daw sa Martes, alas 10 ning aga sa DZGB, ang DSWD 5. DSWD 5 sa DZGB. Serbisyo may kalinga at pagmamahal. Nagtatabang na puong bata ito, sinda kita ika ako bikon, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang yan ako biko lang sa puso ko. Ang sa indong tiwala, iyan ang inspirasyon. Sa pagtabang kaya haloy na na panahon. Sinda sa pagserbi, warang pinipili. Yan ang AKB, ako bikon. Nagtatabang na puong bata ito, sinda kita ika ako bikon, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang yan ako biko lang sa puso ko.
May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Problema nyo ba ang pagluwas kiharong para sa indong mga kaipuhan sa pang-oral daw? Day na po mag-worry. Yaon ang Bicol Express Delivery and Courier Services para tabangin ka mo. Kung kaipuhan indong magbayad para sa indong mga bill sa kuryente, tubig, internet, telepono, home credit o kaya kay kumare na pagal na magsigil sa imo, i-Bicol Express mo naan. Kung may mga ipapabakal ka mo sa grocery stores, department stores, hardware, pet shops, at kahit sa wet market, i-Bicol Express mo naan. Kaipuhang magdeposito sa bangko, mag-cash in sa GCash, magpahatod kay kwarta sa pamilya, mag-money transfer through other courier services nationwide, mag-Bicol Express. Garantisado mapagkakatiwalaan. Walang makakakuha ng for pick-up na mga in-order nyo? I-Bicol Express na! Gustong makabawi sa jowa at isurpresa ang mga minamahal? Bicol Express offers surprise delivery for every occasion. Wala bang means or access for online classes? Bicol Express delivers self-learning modules region-wide. San ka pa? Save gas, save time. Enjoy a hassle-free and COVID-free service, everything at your doorstep. Delivery fee starts at 39 pesos only. I-Bicol Express na! To avail of their services, bisitahin lamang ang kanilang page sa Facebook. Call or text 0961-013-4888 and 0945-308-6364. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education in the face of the pandemic this school year 2020-2021. DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. We are concerned with your safety and your future. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PASCO Level 2 re-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment for the second semester, school year 2020-2021 for both undergraduate and graduate schools will be from January 4 to 16, 2020. Classes start on January 18, 2021. No tuition fee increase. Reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For inquiries, please visit the Admission Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-1239, 742-6783 or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi, concerned with your safety and your future, your success, our word. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Hour of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Hour of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. Calling the attention of all shoppers. Ang Nescafe Creamy White, Nescafe Creamy Latte, at Nescafe Brown Twin Packs may prize rollback. Twin pack na, rollback pa. San ka pa?
please proceed to the nearest Nescafe aisle. Also, tirahan niyo po ako ng Nescafe Twin Pack. Thank you. May price rollback sa Nescafe Twin Packs. Bili na sa Suking Supermarket. Promo is from October 1 to December 31, 2020 only. For DOH FDA CFRR permit number 0982 series of 2020. Bagong kasal? Nakaka-pressure magluto? Buti na lang, meron ng bagong supreme na diskarte sa kusina. Introducing Maggie's first ever all-in-one cooking sauce. New Maggie Supreme Sarap. May pinagsamang sarap ng soy, oyster, onion, garlic at karne. New Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Mapa-adobo, ginisa o pansit, ginagawang supreme ang sarap, kaya supreme ang saya. Ano pang hinihintay nyo? Subukan na ang new Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Sa mga namumutan kong konstituentes kan tercero distrito kan probinsya ni Albay, initabi ang sa indong Congressman Fernando Didi Cabredo. Nagpapaabot tabi sa Indo nin pagbati na Merry Christmas and a Happy New Year. Ngunya na taon, dakol kitang mga pagsubok, buda kadipisilan na inagihan, arog kan mga bagyo, buda ang pandemya. Pero dahil kita pinabayaan kan mahal na Diyos. Kaya ngunya na kapaskuhan, magkasaharap kita para sa pagbangon kan sa tuyang banwaan. Ipadagos ta ang pagpursigi asin paghigos para sa pagkasenso. Sa liwat, dini ang sa indong lingkod, Congressman Didi Cabredo, nagpapaabot nin maugmang pagbati, nin kapaskuhan, asin manigong bagong taon sa gabos. Nung dalaga pa si nanay, United Home for Sulfate Iron na ang iniinom niya. Kaya ngayon na ako na ang dalaga, United Home for Sulfate Iron din ang iniinom ko. Sabi ng mga nanay, United Home for Sulfate Iron. Ferrosulfate is the generic name of United Home Ferrosulfate Iron. If symptoms persist, consult your doctor. United Home Kidilets, ang gamot na panglagnat na sulit at magaling sa mga bata. $250 lang SRP. Sabi ng mga nanay, United Home Kidilets! Also available, Kidilets Syrup. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Kidilets. If symptoms persist, consult your doctor. Kung kailangan maging wais dito nasa Surf mga misis. Kung kailangan na huwag kaya Surf kaya may dagdag pa. Surf Mega, Mega Laki na. Surf Powder, 50% more na. Surf Mega, Mega Laki na. Surf Powder with active clean technology. Mega Laki na, Mega Laki na. Maputi, malinis, pabango pa. Surf Mega Laki na. Surf Mega Lucky, 50% more versus 50 grams sachet. Pero 550 SRP pa rin. Shop now and pay later. Just swipe it at Abenson. Pay for your new appliance or gadget essentials as late as 3 months using your credit card. This offer is open to Bank of Commerce, BDO, BPI, Metrobank, PNB, RCBC, and Security Bank. Applicable for 0% installment purchases with a minimum single receipt purchase of 3,000 pesos for 3 and 6 months term and 6,000 pesos for 12 months term on select items. Promo is valid until December 31, 2020. Visit Abenson stores at Ayala Malls, LCC Mall, and Pacific Mall Legazpi, LCC Mall Pulangi, LCC Mall Iriga, ALDP Mall, and LCC Mall Naga. Your safety is our priority. Our stores will be observing strict safety protocols to keep everyone safe. You may also browse our website, www.abenson.com. Like us on Facebook at Abenson Appliance. Terms and conditions apply for DTI FDE number 105509 series of 2020. Samut-saring mga suliranin at krisis ang ating nararanasan sa kasalukuyang panahon. Nariyan ang banta ng pandemic na dala ng COVID-19. Dinaanan pa tayo ng sunod-sunod na bagyo. Ngunit kapag patuloy tayong nagkakaisa at nagtutulungan dito sa bayan ng Jovellar, ay hindi tayo matitinag ng anumang unos na dumaan at dadaan pa. Sa kabila ng mga pagsubok na ito, ay patuloy na magiging katuwang at kaagapay natin sina Mayor Brandy at Vice Mayor Jorem upang kahit papaano'y madama at maisabuhay pa rin natin ang tunay na diwa ng Pasko na kung saan ang lokal na gobyerno at mamamayan ng Jovellar ay dalisay na nagkakaisa at nagmamahalan. Hangad namin ang maligayang pagdiwang ng Pasko at pagsalubong ng isang masaganang bagong taon. Ang mensaheng ito ay malugod na ipinapaabot ni na Mayor Brandy Arcangel at Vice Mayor Jorem Arcangel ng bayan ng Jovellar.
Radyo Balagon ka ito. DCGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas G5. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. Maray na agaw ya po an alas 10 na bareta sa lado nasyonal. Pig-imbitaraan ni Presidente Rodrigo Duterte si Russian President Vladimir Putin na magbisita sa Pilipinas. Ginibok kaini ang imbitasyon sa pakikipag-meeting niya sa bagong Russian Ambassador to the Philippines, Marat Pavlov. Sinabi kang presidente na saro ining pagkakataon na imbitasyon para mas lalong pakusugon ang magayon na relasyon kang Pilipinas asin kang Russia. Siniguro man kang Russian Ambassador ang posibilidad na pagtataokan sa indang nasyon nin Sputnik 5 COVID-19 vaccine na magiging sarong magayon na kontribusyon sa relasyon kan duang nasyon. Ini ang ikaduang bes na inimbitaran ni Duterte si Putin dahil kan Oktubre 2019, ipinaabot niya ang siring na imbitasyon sa dating Russian Ambassador to the Philippines na si Igor Konev. Yan ang alas 10 na bareta, Lado Nasyonal. Pinagsurat sa Newsroom Tarabang-Tabang News Director Edwin Peralta, News Manager Mardela, si Compadreng Nalbaldo sa Technical Control sa IT, si Mark Sian Madrid, ako po, si Pio Fernandez. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Safeguard. Safeguard. Make every wash ay hashtag SafeWash with Safeguard. Coco Crunch. Parang anak mo, maganda ang simula ng araw. Mag Coco Crunch all-in-one. May gatas na. Wilkins Distilled. Most recommended by doctors. Trusted by moms. To keep the family safe. Visit your doctor at the hospital as needed. Alagang doktor, alagang ospital. Gin Kapitan. Gin Kapitan. Kayang-kaya mo yan. Milo. Milo everyday. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Downy. Bye-bye Bahayrus. Kahit sa pambahay with Downy. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Coke. Pil mo panalo promo sa Coke Studio. Watch the virtual concert and grand announcement on December 5. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Brought to you by Alagang Doktor, Alagang Ospital. Visit your doctor at the hospital as needed. Sa indong nadango, ang pinakahuring bareta oras-oras sa DZGB. Christmas time nasa DCGB, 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 DCGB. Padingnal pagkatapos ni Pading GB budanian. Mabilo-bilo man kita ning diit bago kita magpaaram taarog kayan po ka halipot na sana ang actual running program time po kan tingog kan banwaan. Naglansar kaya kita ngunyan kan Tabang Katanduanes sa liputo ng oras tayo dahil kita nakakawat nin marhay i-acknowledge ta na ining promesa po nin mga tabang tabi and ipagpapadagos tang appeal sa puso kan sa tuyang mga paraan tabay. Kumpareng Jim, go, good morning. Naputol na. Sige. Anong advice Padingnal? Si Ans na muna. Pading Jimmy, ilalaog ming una si Ans. Mantang naga-re-establish kan contact mo, kan linya. Ans, go, good morning. Yes, good morning, Sir Pio. Good morning sa mga parantabay. Luminangkaw sa 7% naman ang porsentahe kan infeksyon kan COVID-19 sa Kabikolan. Lingon yan, nagduluwas sa update na pigpaabot kan DOH sa Bicol matapos na 11 naman ang bagong nairehistrong kaso ng COVID-19 region-wide sa Albay. Duwan record, tigsaraw ang Legazpi City asin ang Banwaan in Malilipot. Sa Camarines Sur, igwa manin 7, mantang sa Sorsogon, igwang 2.
Ang kinagayon ng Digdi Serpio, tawara naman giraray ki COVID-19 fatality as hindi manin 8 na recoveries na na-record digdi sa satuyang Rion Bicol, susug sa DOH CHD Bicol. Kung nababasaran man, Sir Pio, na datos na ipinaluwas man ni Alcalde Noel Rosal, sa iyang sinabi na ining panibagong kaso tabi Sir Pio, kan COVID-19, gikan ini sa Gogon, Legazpi City, sa rong 29 anyos na babae, asymptomatic, and ang history of exposure niya tabi Sir Pio for verification pa sa good sa ngunyan, kaya makakondusir man in contact tracing naman ang Seso Legazpi para sa mga nakasalamuha kay ni, tulos man na ma-isolate susug kay Alcalde Rosal. At least manig saro na sana sa Legazpi. Ano? Roger. Arin so probinsyang igwaning bulk ni nagpositive sa COVID. Sigiraray Sir Pio, Camarines Sur, 7 ang nakualindangon niya na aldaw. 7. Consistent ano yung Camsur and Masbate ka mga nakalis na aldaw ano? Yes po, apo. Sa Albay man, Buda Legazpi, mantinidong hababa na talaga. O, dahil na naglalampas sa 2 digits sa Legazpi. Dahil na nagbababa. 1% na lang nga eh. Yes, opo. Sige. So, ang total recorded cases na from the month of March hanggang ngayon is 3,238. Ang aktibong kaso, 446. Roger, kopya. Yan tabi ang pinakabagong update sa COVID situation digdi sa Kabikolan with Boy sa Mobile, Ans Galero, DCGB. Salamat, An. Sa dagdag na istorya, saro lang digdi sa Legazpi and saro sa Malilipot. Sige, tabi. We pray na dahil na magpara ulakit yan. Okay nang linya ni Compadring Jimmy, naputo ulit. Sige, Padring Jimmy, upload ka na lang tabi. Ano. Sige. I-acknowledge na po ini na mga nag-pledge man, ano tabi, nagpapakusog kan sa tuyang boat, idiretso nga ya. An kwan, pagtabang, ano, ito po, sabi nga ni King Narhinaldo, abante! Larga! Ano? Abante ngaya! Larga! Okay. Pagkatapos, ini po munang sa mga text tade, igwan ni nag-pledge ning 3,000 pesos barkada taman ini, unanimous, sana ngaya, unanimous donor. Sige po, tabi ha. Ta ililista ko ini taon-taon, unanimous donor na sa tuyang paraan tabay, 3,000 pesos. Thank you so much, tabi. Salamat, tabi. Ano? Dahil mo ngaya ako pagngaranan. Sige. Hahapiton ko tabi ini, sir, dyan, taon-taon pagkatapos kang programa ko sa residensya nindo. Okay, 3,000 pesos. Salamat pong maray. Pagkatapos, si Engineer Dan Asupardo, 2,000 pesos man, dyan sa COA Regional Office number 5. Sige tabi, sir. Ano? Arog kayo niyan sistema, so mga nagpi-pledge po, hahagadong ko ang permiso nindo na ang number nindo itatao ko sa samuyang pag-iriba kay Madam Muriel tan instruction kan office, sabi ni Chi, iyo man so in charge an iyo an sistema, si Madam Muriel an magakolekta. Hahagadong kong permiso sa indo na itatao ko ang cellphone number nindo, tanganing kung makolekta na tabi, magkoordinara na sa nanin maray kung sa ina lugar, kompleto ngaran, buda landmark, buda kuno arin, ano po, buda sa corresponding amount. Ta ililista man yan ni Madam Muriel, i-acknowledge taman yan kung sa programa ta po ipinagpaabot man so tabang. And sa iba pang mga programa, masunod kay News Manager Mar, ki Derek Edwin, and siyempre lalo dumang ki VP Henry pag-aga 5 to 9, duman po, tibaad lamang dakul pa sumag-responde pa, tahurawig duman, tabi, sa gabos po, tarabang-tabang ini, kambilog na staff kan DCGB, ano tabi, yan, tanganing tipon-tipon ta yan, taba ko ining basta-basta tabi, katanduanes ang tatabangan ta, ano po, yan. So, hahagadong kong permiso sa indo, kung sa mga midbid ko tabi, kung ano ang instruction nindo, kita na sa naman ang mag-toro text. Pero sa mga iba, hahagadong kong permiso nindo sa ibang mga nagpe-pledge na may kukolektahon tabi, itatao ko ang number nindo sa opisina. Ta iyo na po yan ang ma-arrange kan pagkolekta. Ano po?
Yan. So, iyan tabi ining si Tinay Baklaw, hello po, matao po ako tabang sa pangapudan nindo sa Katanduanes. Ask ko lang po ang details of account. Chi, tabi, bako igo kita ning pay maya buda Gcash, Chi, mari daw nga tabi, digdi sa programa, ta so pay maya or Gcash, may naghapot, dumanta ilalaog para official ang account. Po? So, pay maya buda so Gcash niya to, kung paano pa sistema, may number baga yan, naghapot ining si Tinay na Baklaw, nag-message sa tuya sa messenger account ko, tabi. So, yan. Sige po, tanganing mawanta salamat duman sa nag-pledge na po, luway-luwayin ta sana. So, kung abuton ta tabi, kung abuton ta sana. O ito, sabi ni 5597, Sir Pio, mahirap talaga ang buhay dito sa Catanduanes. Sabi ni 5597, totoo ko tabi dyan. Nahihiling mi po yan. Kaya we are trying our very best. Sana daipaabot ning donors fatigue sa tuyang mga paraan tabay. Nakuha na duman sa primerong bugso So primerong ugada kan tabang, halos duman na sa volume. Sana igwa pa kitang makuaman tabi. Hello 952, good morning tabi. Good morning po, Kuya Pio. Opo, sisay tabi ini. Kuya, mapag lang po ako kung tuloy na po kung na January ang face-to-face sa eskwelahan. Dai patabi iyan nin nagkakanigong desisyon ang Interagency Task Force. Mga plano man sa napo iyan, mga ideya na titimbang pa ang mga opsyon lalo na so konsiderasyon sa salud. Tabi Daingo na magpara problema ka ang tabi hata hanggang may COVID pa, daingo na tabi kita magparapipirit ka subako pang normal tabi. Po? Okay. Sige. Thank you so much. Tagasain ka tabi, madam. Thank you po. Kastilya po. Sige po. Thank you so much. Ingat tabi. Okay. Sige. Chi, digdi tabi, Chi. So, may naghapot kan account, uy, nataram ko na sungaran tabi, So account akon sa inda, may naghapot na tabi, Chi. Pakik on air na tabi. Hain, so kunyan, sige. So, Gcash mo na sa Paymaya? Oo, sige. Takanong ta daw tabi, Kung, iyo nga, okay. Ito po, sige. Sige, Chi. Kopya. Thank you so much, Mark. Tabi, Okay na, okay. Ito po, kung nagdadangog sa tuyang itong si ma'am na ang ngaran Tinay da ipag-on Ito po sa BPI, Bank of the Philippine Islands, Bank of the Philippine Islands, ang ngaran po kan account is PBN Broadcasting Network Incorporated. PBN Broadcasting Network Incorporated. Ang account number is, ito po, BPI. Sa Bank of the Philippine Islands, ang account name PBN Broadcasting Network Incorporated. Account number 9541 0100-22. Yan. 9541-0100-22. Swift code, may Swift code baga yan tabi, BOP IPHMM. That's BOP IPHMM. Sa GCash, ang number sa GCash is 0995984515.
151. That's 0995-9845-151. GCash yan. Sa PayMaya, 0968-361-3477. That's 0968-361-3477. Sa PayPal, yan, PayPal, PayPal.me, PayPal.me/DZGB Daramayan. Yan, single one word lang po yan. PayPal.me/DCGB Daramayan. Iyan po sa mga accounts and PayPal, GCash, PayMaya na pwede nindong padarahan. Pero mas magayon tabi, kung makadigdi, kung naraniman sa nata, i-acknowledge officialmente, matatawan din nagkakanigong papel, tabi. Yan, pwede dyan. Sige. Oy, from Canada, sige tabi. Pwede man duman kung sa Canada tabi, madam, na kung nakaantabay ka ngunyan, naku amo tabi, so, madam, paki-acknowledge, ining so from Canada, sa GCash, okay. Yeah, copy tabi, madam, ining sa Canada, na, iyo po, positive yan na sa imong nagkakuro ang mga numbers, buda so account, yan, either way, ipakuan mo na lang po dyan. Pero I personally, dahil ko po ma-acknowledge kung na-receive na yan or what, depende na po sa ibaba, sa office mi, sa admin. Isusurat na lang yan kung na-acknowledge na, kung na-receive na po, tabi. Yan. Okay, sige tabi. Salamat din maray. Dahil mo nga, anonymous nga, bastaan nga ran, tinay. Sige tabi, madam. Thank you so much, tabi ha. Dahil ko aram kung gura an ipapadara mo or what, tanganing ma-acknowledge for transparency purposes. Tabi, and dahil ko aram kung na-receive na or what, sa baba na lang po yan, tabi, sa admin, po. Okay, digdi kita sa text man, tabi, tanganing maaramata. Basta itong initial 3,000, diyan sa satuyang barkada, diyan sa Old Albay, buda 2,000 man kay Engineer Dan Azupardo. Yan. Much preferred po muna tabi, yung sa GCash muna, 5485 tabi, preferred muna yung fund drive. Pero kung ikaw ka mong ipapadarang goods tabi, so maray pa tabi na papakinabangan tabi ha. Used clothes, pwede man po yan, 5485. Okay, sige tabi. Ma-donate po ako nin 5,000. Aba, salamat din maray. Ma'am, si say tabi ini, 3621, kindly po, paki-text giraray, kan complete name mo, and ikon itataram on air o off air. Buda so sa imong lugar, kung saan iyan, tabi, ta ipapasa ko, dyan sa ibaba. Kasamo yung admin, 5,000. Okay, so igo inining pledge na 5,000. 3621 tabi, baad nagaantabay ka, last 4 digits na 3621, kindly text tabi, so details, complete name mo, complete address, landmark, kung sa inyan kukuhaon, buda kuno arin tabi. Ta ipapasa may man iyan dyan sa ibaba, 3621, 5,000 man, dahil ko ni pupunason, salamat din maray. Uyong kuan, so tag karo group, 2,000 pesos man, tag karo group, sige tabi, care of Luwens na ini tabi, sige Luwens. I-kuan mo na lang dyan sa baba kay Madam Muriel, yan, so madigdi na lang da sa office. Sige tabi, Luwens, salamat din maray. Tag karo group. Sir Pio, may bank account tabi ka mo for Katando Honest Donations. Iyo na tabi ito, 8929, kung nagdagdangog katabi, iyo na ito subang account, iti-text ko na lang sa, ini po, Otronta subang account, ang BPI, sa BPI 9541
954-100-22. Yan, 9541-0100-22. Ano? Yan tabi. Kung nagdadangog ka tabi, 8929. Tangon niyan ko pa sana inin nagkakabarasang text nindo. Oho, used blanket. Pwede tabi. 7607. Pwede tabi. Used blanket. Ano? Ito po, dahil namo na kan mga patama sa mga politiko because kita po nagtatarabangan. Dahil namo na kaayan. Sabi ni Pading Noel, Padi kaya tayan tabi, tarabangan tanayan. Iyo po, tabi ano? Sige. O yan po, mana sa tuya, mana kuan, initial na nagtarabang, tabi. Iyo na nga ni Supiga sabi ta, ano po, limited ang sa tuya ng space na pagkuan, na papaghiruan man, buda siyempre, taso tabang bagang bulto, uto na duman, nainot na i-distribuer na tabi. O 5K da ining suhali sa Canada. Sige tabi, madam, 5K, salamat nin marahay. Ano po? Abe, so yan po muna. Ipagpadagos po nindo pati sa iba pa mga programa ta napo nan talang yan digdi sa DCGB. We will try na makaguno nindo dakula fundraising kun dai di papano kaayan tabi pagdesisyonan na sana kun sain an pa sistema. Ta papanoan hindi. Sabi ni 7474, good morning po Sir Pio Fernandez. Maraming salamat sa inyong concern at updated kayo dito sa kalagayan ng mga taga-Catanduanes. Kayo po ang nagiging daan at sa pamamagitan ng programa ninyo, marami ang nakakapaghatid ng tulong dito. Maraming salamat po. Yan, salamat man tabi sa pag-apresar kan sa muy madigding effort. Iyo po ini ang katugon-tugon ni Samo kan sa muyang mga founding personality si Sir George, Tia Maming, Sarambam Brenda, da ipagpabayaan an komunidad. Kaya nga ni bagaan sa indong kadamay, an sa muya digding pigagamit man, yan. Da ipagpabayaan sa oras kan kalamidad, lalo na sa oras kan pagbangon after calamity. Kaya yan po tabi. So sana makakwampa so ibang mga kundi tighiling ko pa digdi pading na sa listahan dai na sa ina daw kita mahugot pa takadakul na ino naubos na digdi sa kwan so primerong bugso kan kunyan tabang pag abot lugo duman sa mas nangangaipong tabang duman na kita mamumroblema. Ay nagatabi sige dai bale makakwanta lang ini baluon ta na maka kung kita nin so kaya patabi. Ano po? Salamat duman sa mga primerong nag-pledge kan sa inda manatabang. Merry Christmas po. Duro-diretso po ini napag-roll out kan sa mga paghagad din tabang. This time sa Catanduanes, duman sa talagang mas lugmok kasi nangangaipo nin tabang niya to, no? Salamat po. And God bless us all. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi. Kung tawagin ay lagundi, nasa Plemex World Kids yan. Sarap, lasang orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex! Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Sa bawat umaga, babangon ng merong pangarap. Hahabulin ko ng buong tapang may pag-asa. Nescafe Classic, kasangga maaasahan. Kaya gising ang isip, katawan at aking diwa. Yung purot natural, kapeng-kape ang lasa. Yung gising ka sa unang ihip ng aroma. Kaya pagdating sa kape, ito ang akin. Dito ka na sa Nescafe Classic.